Дзӕуджыхъӕуы Терчы былгӕрӕттӕ ссыгъдӕг кодтой хӕдтулгӕты цӕлхытӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕм ацы курдиатимӕ бацыд бынӕттон цӕрӕг Тъехты Владимир. Ныр афӕдзы дӕргъы йӕ хӕдзары бакомкоммӕ сты цӕлхытӕ калдӕй. Бырӕттыл ӕндзарын кӕй райдыдтой, уый аххосӕй нӕ уыд хӕдзӕртты рудзгуытӕ байгом кӕнын, стӕй донгӕрӕтты тезгъо кӕнын. Цӕрджытӕ ахӕм уавӕрӕй тынг сфӕлмӕцыдысты. Фыццаг дыууӕ цалхы резинӕйы бахастой арӕзтадмӕ ӕмӕ сыл бандзӕрстой. Адӕм фӕдис ӕмбырд сты сау фӕздӕгмӕ. Ӕз фӕдзырдтон зынгхуыссынгӕнджытӕм. Арт ахуыссын кодтой, фӕлӕ ууыл хъуыддаг нӕ ахицӕн. Резинӕйыл ӕндзарын райдыдтой ацы ран, стӕй раздӕрӕй арӕхдӕр. Хионтӕ регионалон къорд «Молодежка УНФ», ресурсон центр «Доброволец Кавказа» бынӕттон цӕрджытимӕ иумӕ сӕ курдиат бахастой спецэкосервисы кусджытӕм, ӕдӕппӕтӕй бӕстыхаймӕ раластой дыууӕмӕрдӕг тоннӕ резинӕйӕ фылдӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ цӕуынц ӕдзух. Ныридӕгӕн Терчы былгӕрон уавӕр фӕхуыздӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабы ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Руслан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бырӕттӕ кӕнынц къаддӕр. Ну, вообще периодически это все. Арӕх расидӕм ахӕм зиутӕ, бирӕ адӕм нӕм ӕрбацӕуы алыгъуызон курдиӕттимӕ. Фӕндид нӕ, цӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр архайой ахӕм мадзӕлтты, уымӕн ӕмӕ нӕ горӕт фӕсыгъдӕгдӕр уыдзӕн ӕрмӕст иумӕйаг куысты руаджы.